Acha nor mwikwthung phalma ni council ni borok bai ringjak ngoni samani tam saka council borok. Councilor sawo mane borok bo jagani parani bumung sungta kai ini para borok na oroni local da ni sunglai kai ko kai je para tongnai rok kai je oroni local khorobusuk tong yakte sade nei sing yakte salai ka sing kai oroni local kai borok sawo tabo no obno bazaro jagari nai ni dono 6 ফুট khlai jaga bagari nai kai sini tabo sing je dukana nai dol ayang thana go siriata ayang kasama kari disi halimang lak Biang phasing abo. obinogor bazaro Abhaynagar bazar phasing. Ayang police station tongmani phasing. police station tongman kai ayang ke kasapong go sina kerita ayang phalma mate ayang phalma ya ne okok kai ko Ke nor ke tam salai ka. kai sing ayang thang ya ne salai ka ta Ke councilor tam jin sakar. kansila Bo ke tam kai bokai sata lama ni sortani kongno ang list nai ne ya okok sata ke nor aro jaga thangya tak nor aro jaga bor yang ke nor tam khainai. abo kaisa borok ব্যবস্থা khlai mari nai ta sing Ke nor ayang phasing thangya. iko thana go sia ga jata Nor khorobusuk tongoro mwikwthung phalai rok. Banggu, mangso panai gaya, mungkin panai gaya 50 জন arok, jaka 40 জন arok. Lokal ni siming dan aro phatani phainai rok bo. Fatani bay lokal.